tashi mali, ali timtem mali, temoatsü pa ya agütsür, pa alimai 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 alu, asen limai pa ken alu. Bethlehem yim nung Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushir parnoki pa nguogo. Pa kükümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kükümzüksa, lai nungi ni meten. Kalitsü yim nung Kibuba jajata, tesemi pa anga. Ajema jema liang ta ashi, tesüngmangtsü ka ane. Pa kükümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kükümzüksa, lai nungi ni meten. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang lokdang, Lazar shia rongta pai ayimten, Lazar shia rudaktsü. Pa kükümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kükümzüksa, lai nungi ni meten. Kalvari kangki nung tasü aremzü, shitak kümtetdakba, aser pai tebu dang mepishitsü, parnok dang tai tokanga. Pa kükümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kükümzüksa, lai nungi ni meten. sentsü wangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sakdaktsütsü, tanaben asotsüsa, tenyartem kenten ama, tasen chuba soa lir. Kümeri jang ishika ogo alima nung, chuba ka asotsü ta sangoktsü. Alima nung nüburtem ajaki yongya süta, iba osang tului alima asem. Tsüngrem chir alimai arutsü, yimya mapa temajang sengchemer. Na ya Yisu agizük, süku maren alir, Yisui ne mulung temerük aginer. Alima nüburtem kümzüktsü arur, kotak mendenji toktsü Yisui. Tajemzükba na shiki teraksati akanung, nisung menen alangzüktsü Yisu arur. Tsüngrem chir alimai arutsü, yimya mapa temajang sengchemer. Na ya Yisu agizük, süku maren alir, Yisui ne mulung temerük aginer. Yisu asoba mapang nung alimai, pa tesentsü bushia liasü. Saka kotakeri tepelatiba ken atem, tematiba nung Tsüngrem dang sentsüwangshi. Tsüngrem chir alimai arutsü, yimya mapa temajang sengchemer. Na ya Yisu agizük, süku maren alir, Yisui ne mulung temerük aginer. Yisui ne mulung temerük aginer. Temeim amangba purtem, ajak den tepela Christmas salem lemsateper. Iba Christmas benjong nung tematiba Tsüngremi nisung shia, kibong shia, moatsütsü asoshi, arogoi sarasadema, koba sentong yanglua lir, iba sentong nung atentsü amangba pur ajak pelashishia, iba sentong nung jaoker. Asenoki iba sentong nung temoatsü angutsü asoshi kanga dang sarasadema asenok ajaki na kong mena lir, na kong Tsüngrem külemer, idakji sarasadema Christmas benjongmung nung atentsü asoshi tamasa ibaji ajak dang metetdaktsür. Asenok koba mapang tamajung ka ajanga aor, iba mapang nung ano aki ama asenok Christmas aser New Year sentong makatetaka, arogoi koba sentong yanglua lir, iba sentong nung amangba pur ajak temoatsüsa atentsü, aser iba sentong ya takok tulu nung agitettsü ajaki iba sentong nung pelaseta sarasadema atentsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür, aser iba sentong tao nung nungi tenzüker asenok akiyonga aodang Tsüngremi asenok moatsütsü, aser asüng asenok online nung dang saka koba sentong renema lir, iba sentongji kanga dang takok ngua agitettsü, asüng o jembir Mrs. Alongla P. Aier, lai Tsüngrem osang bener arutsü, ano kendenertem aser shilem balala akirtem aika dang lir, parnok ajanga asenok temoatsü angutsü. Maneni asenoki sarasadema atadi. Iba sentong asenok ajak asoshi online nung, YouTube ajanga, website ajanga, aser TV channel balala nung agütsütsü arogoi renema lir. Anungji nai na koba nung convenient aser iba nungji lapoka reprangtsü asoshi ibaji tamasa metetdaktsür. Tao nung Tsüngremi asenok ajak nem moatsüba mapang tajung nung, Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü asoshi, Tsüngremi mapang tajung moatsü nung, Tsüngrem tenüng sangadang, asenok iba tekülem nung Christmas kenden choirtemi kanga dang junga aniokong, aser ano temeja ken telongjem telok ajanga asenoki ken tajung angaogo. Aser tang iba mapang nung asenoki Tsüngrem o mapang tatsüka angadi, aser tao nung asenok asoshi agüja aliba onükji Khristaji taneptsür. Tazüngkünem tapu 32, tukong 39 nungji ajemdaker külen, iba onük jembitsü agüja lir, anungji asenoki iba laishiba ya zünger külen, asenok iba laishiba nungji amendaker Khristaji taneptsür ta asüba iba onükji mapang tatsüka agia sarasadema asenok ajaki shisadangtsü tamasa ibaji metetdaktsür. Ni asenok den agüja aliba laishibaji yamai azünger. Tazüngkünem tapu 32, tukong 39. Ni alema tangar tsüngremtem shinga mali, ni pa lir, oda nia tedang metetang. Ni tepseter aser taküm kümtettsür, ni zübu ketsür aser ni aneptsür, aser kü ket nungi rakzüktsü shinga mali. Ibai Tsüngrem o lir. Tsüngrem o ajanga tangashir ajak tali moajang. Asenok den sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba mapang tajung nung sarasadema onok asoshi koba taneptsür tulutiba na lir, na ajanga onok temoatsü angutsüsa iba mapang nai bendanga dang agir. Nai onok moajang ta sarasademer, Kibuba Tsüngremi temajunga nung nai koda mulunger nai mulungba madang sang. Amen. Asenok koba laishiba züngogo, iba laishiba nungji ajemdaker külen, Khristaji taneptsür, iba onükji asenok den lemsatsü. Iba taneptsüba indang asenoki kodang jembidir aser bushidangdir, iba taneptsüba mapa ya Yisu Khrista Tsüngrem chir iba alimai arur külenang tenzükba masü. Saka iba ya tejenlai putu nung Tsüngremi tenzükba mapa ka, meimchir den inyakba mapa ka lir. Aser iba indangji, iba Tazüngkünem kaket nungji kanga dang jangja jangja dang shia lir. Iba laishiba ya asenoki kodang repranger, Mosai atenba ken. Aser Mosa ken nungji, Mosai Tsüngremi pa dang koda jungkai adok, Tsüngrem koda olu, Tsüngremji tashi koda ka item indangji pa dang kechi koma Tsüngrem jungkai adoka sayu, iba indangji pai jangja jangja dang iba laishiba nung zülua lir. Tang azüngba laishiba nungji, Tsüngrem indang pai ashibaji, iba laishiba nung ashibaji, iba alima nung tsüngremtem aika meimchirtemi Tsüngrem balala amanger. Saka Yihova Tsüngrem shiba lir, iba ya chishiba aser tsüngremtem madak Tsüngrem. Aser tashi tulu akasang Tsüngremji pa ya dang lir. Pa dak alaka tangar pa ama Tsüngrem shinga mali ta idaki Tsüngrem indangji kanga dang jangja jangja dang asenok dang shia lir. Iba Tsüngrem ya, tsüngremtem madak Tsüngrem, kiburtem madaka pa kibur, aser pai makoktsüba kecha mali, pa tashi tulu akasang Tsüngrem, ain tulu akaba Tsüngrem, aser pai meinyaktettsüba kecha maliba Tsüngrem. Pai ajak yanglu, ajak akoker, ajak inyakteter, aser ano pai ajak iba alima nung pai inyaknüba ajak inyaktsü akokba tashi akaba ain akaba Tsüngremji iba Tsüngrem ya. Anungji iba Tsüngrem yagi iba alima nung aliba meimchir, pai yangluba meimchir shirnok lir, parnok pai tepsetnüra bangla pa mulung, pa ket nung takümji, meimchir takümji lir. Ano taküm kümdaktsüdi süra bangla, tasü nung ya shia arudaktsütsü pa dak tashi lir. Anungji pai tepseter, aser pai taküm kümdaktsür ta iba laishiba nungi Tsüngrem indangji kanga dang jangja jangja dang shia lir. Ano tanabuba nung, pai yangluba meimchir asoshi, pai meimchir dak, tashidak, mesüra bangla zübu ketsür, aser iba zübuji, iba tashidakji, iba Tsüngrem yagi aneptsütsü pa dak tashi lir ta, iba Tsüngrem indang idaki kanga dang junga shia lir. Aser iba Tsüngrem dak alaka tangar Tsüngrem shinga mali nung, pa ama tashi oluba Tsüngrem shinga mali nung, pa ket nungi raksüka bener aotsü asoshi, iba alima nung tashi kecha malia ta iba tashi tulusang Tsüngrem yagi iba amaji shia lir. Anungji iba Tsüngrem yagi pai yangluba meimchirtem, iba alima nung timtem aser tashidak balala agi shirangba purtem, tejenlai putu nunga jenti dang liasü. Aser item pai yangluba meimchirtemji, shiranga aliba purtem, khuret bener aliba purtemji pai aneptsü. Aser iba taneptsüba mapa inyakba nungji, pai shimtetba ain ketertem, ain kartem, pai amshia, pai taneptsü mapa inyakba tejenlai otsü nungji asenoki angutsü. Tatishitsü agi, Naaman, sütsüra agi shirangba nisung ka. Iba Naaman aneptsü asoshi Tsüngremi Elija amshiba asenoki angutsü. Ano Hezekia chuba, pa joko shiranga tasütsü mapang tonger, Hezekiai kodang sarasadem, iba sarasademba mapang nung, Tsüngremi iba sarasadem angashir külen, Tsüngremi Isaiah ainketer amshia, Hezekia chuba dangi yoka Hezekia chuba dang ashi, na koba timtem lir, koba khuret lir, koba tashidak lir, ibaji ni aneptsüogo. Aser ibaji anepbaji dang masü saka, na asoshi ano küm, arishi küm 15, na asoshi talila nenem agütsüra, zükloktsüra ta Isaiah ainketer ajanga Hezekia dang ashiba asenoki angutsü. Iba amaji Tsüngremi tejen lai mapang nung ainkartem amshiba angutsü. Aser iba sentong ya, pai yangluba meimchirtem ya, iba alima sünga ali nung, ano tali tajungba aser meimchir nüngdakba tsüngtong oa agi yaritettsü asoshi, pai ano pa sentong melenshia alima nung aliba ainketertem masü, saka kotak nung par chir ka dang aliba Yisu Khrista, iba alima dangi yoka, alima nung meimchir tsüngtong arua, iba taneptsüba mapa maneni inyaktsü asoshi pai par chir iba alima yagi yokba lir. Aser iba taneptsüba Khrista, iba alimai aruba mapang, asenoki mapang shia iba Christmas amunger. Iba Christmas benjongmong ya, asenoki taneptsüba Khrista, iba Khrista asenok dangi aruba, pa agizüktsü yongya ataba benjongmong amunger. Tang ya, tao nung ya asenok kanga dang sarasadema Christmas, Khrista taneptsü bener asenok dangi aruba agizüktsü asoshi yongyaba mapang. Iba mapang nungi asen kümtetdakba Khrista asenok dangi personal sadang, ne dangi taneptsü bener, temi madiano, na kechi timtem lir, na kechi khuret lir, na kechi shisabulu lir, ni na aneptsüdi ta, iba Khristai personal sa ne dangi kü dangi arua ne den jembir. Ano, iba Khrista yagi mechitadang, ner kibong dangi pa tsüngtong aruadang, o temi matianutem, ner kechi problem lir, kechi timtem lir, kechi khuret lir, kechi tashidak lir, ni aneptsüdi. Ni ner kibong yariti, ner koda kechi timtem lir ta, kanga dang mechitadang kibong shia dangi iba Khrista aruba mapang nung, asenok amangba purtem, Khrista arutsü yongya süda ataba purtem, Khristai ne den jembiba nai angashir mangashir? Khrista ne dangi arubaji nai ajiteter majiteter? Khrista ner kibongi aitbaji ner kibong nung aliba ner kinungertemi ajiteter majiteter? Khristai jembiba olaji angateter mangateter? Temi matianutem, asenok Christmas amungtsü asoshi koda yongyar? Asenoki kanga dang junga shisadangdi. Asenoki kodang Laishiba nung, tasen lai nung, Mati tapu 14, tukong 22 nungi 33 tashi züngra bangla, idakji tatalokba ka lir. Aser iba tatalokbaji kodang asenoki reprangdir, Yisu Khristai anir külen pa nütsüngtem ayongküm nung nüburtem nüngdakba yaria, nüburtem den Tsüngrem o lemsaba aser sayaden ya mapa inyakba item nüburtem den mapang indoker külen, kanga dang ani süda pelemer, parnok ani senzüktsü asoshi parnoki ayong külen jagi oa agi tangar shinga maten Yisu nütsüng 12 kisüng, Yisui rong ka nung mendaktsür külen, nenok oa ki ayong külenji ata liang. Taser iba rongji Yisui, iba rongji ayongji ajanga yok. Aser pa kija oa ki sarasadem agiba mapang liasü. Yisu nütsüngtem, iba ayongji ajanga aoba mapang, ayong tiyongji kodang atong, iba mapang nung parnok asoshi lendong tulu ka aru. Aser ibaji tzüyim tiyong tonger külen yipru tulu ka aita, rongji kanga dang anokshir. Aser parnok asoshi kümzüktsüba lenmang kecha mali. Tzüyim tiyong nung parnok tzü tiyong nungji pungoka, tzü oa oti asünung, tzüyim tiyong nung koleni aotsü. Iba amaji parnok kanga dang shisa bulua joko ojanga taküm tatema ta iba khuret shisa bulu khuretji bener parnok aliba mapang nung Khrista parnok tesayur shiba liasü. Iba Khrista parnok yaritsü asoshi, parnok kümzüktsü asoshi, parnok timtem, parnok shisa bulu khuret anen daktsütsü aser akintsü asoshi, Khrista parnok dangi tzüma nungji jaja aru. Iba mapang nung parnok pilar mapang tatsüka dang, kondaishi ka dang, saka iba Khrista tzüma nung jaja arubaji nütsüngtemi angudang, aya, asenok dangi ano temenen tanela arudar, temenen tanela ka asenok dangi arudar ta parnoki Khristaji temenen tanela ta parnoki iba majang ajitet. Aser iba Khrista jagi ano maneni dang nütsüngtem dang ashibaji, ni ar tetsübuja, nenok kechiba tsübur, ni ya. Nenok yaritsü atema ni arur ta Khristai nütsüngtem den jembidang, iba olaji parnoki mangatet. Kechiyong parnoki iba rongnungji mener külen, parnok tetsübu agi sünger, parnok rongnung tip medemi yipru agi anokshiba mapang nungji koda asütsü ta shisa bulu khuret bener iba rongnungji parnoki Yisu Khrista dakji masü, saka yipru nungji, lendong nungji parnoki ranglok nung, parnoki Khrista majitet. Khrista ola mangashi. Temi madianutem, amangba purtem, mamangba purtemji toktsür, anogo shia Tsüngrem den jajaba, sarasademba telok aser tamanger tajung. Saka Christmas mapang nunga asenok dangi taneptsü yimjung tulu bener aruba Khrista majitettsüsa, Khrista ola mangashitsüsa dang, mangatettsüsa dang, Christmas amungba ya temoatsü südi ma temi madianutem. Na kong mena lir, na amenba kidang asütsü akok, senep kidang asütsü akok, na kong mena lir kechi nung na lir, idakji mener nai kanga dang sarasadema bilemdangang jo. Nai Khrista majitettsüsa dang, Khrista ola mangashitsüsa dang amangba ya Tsüngremi hao ta südi ma temi madianutem. Ano, iba alima nung meimchirtem yagi Tsüngrem tashi ya koteka, pa ain koteka ta asübaji asenoki aiben mangateter. Asenoki kodang Luk tapu 1, tukong 39 nungi 34 ta shiji reprangdir, idakji Mary, aji Yisu Khrista, iba Mary ajanga iba alima yagi aru, aser iba Mary ya la aiwa asüba mapang nung, tebenjem mapang nung, Tsüngrem tanela pa dangi adoker külen, pa den jembi, la den jembi. Aser la dang ashibaji, na ajanga iba alima dangi Tsüngrem chir, Messiah, yimjung chuba chir alimai arutsü ta tenyartemi la den jembi. Iba mapang nung lai kanga dang tsübu. Aser tukong 34 nungji kodang reprangdir, lai ashibaji, ya kodaser ataloktsü, ya kodaser ni ajanga ataloktsüba, aji takoktsü masü, aji kodanga mataloktsü, aji takoktsü masü ta Mary Tsüngrem tenyartem den jembiba asenoki angutsü. Kechiyong, lai Tsüngremji nisung tsütsü nungi dang, nisung ka ama dang pai reprang. Anungji la asoshi Tsüngremi la den jembibaji tamakoktsü ta dang lai bilem. Temeim adianutem, Tsüngrem ya asenoki bilemba amai dang masü. Iba Tsüngrem yagi kechisarena ajak inyaktet. Pa tsüngdang tamakoktsü kecha mali. God can do everything. He can heal you. He can save you. He can give you the life, eternal life. Iba Tsüngrem yagi ajak akokraja. Iba Tsüngrem yagi na koba tashidak bena lir, koba khuret, koba kechi khuret bena lir, item ajak aneptsütsü tashi ain pa dak lir. Pai aneptsütsü. Pai ne taküm lendong nungi, timtem nungi, shisabulu nungi, khuret bener aliba ajak nungjagi pai na kümzüktsü. Iba Khrista yagi ne nem teti tatem akaba taküm ne nem agütsütsü. Iba jidang masü, temeim adianu. Iba Khrista yagi na kodaki anir aotsü. Na kodaki anir aotsü atema pa iba alima yagi na bushia aruba lir. Temeim adianutem, iba alima nung asenok shisabulua dang, khuret bener dang, koda asütsü, koda asütsü, koda asütsü. Asenoki amangba Tsüngrem, iba Tsüngrem dak asenoki temulung malemer, meimlar, makoktsü ama dang bilemer. Saka asenoki amangba Tsüngrem ya atemata Tsüngrem masü. Asenok dangi aruba Khrista ya atemata nisung masü. Iba alima nung aser kotak nung ain ajak, tashi ajak bener asenok dangi aruba Khrista lir. Pai ne tashidak tila kaji maneptsü lima? Ne shisabulu khuret tila kaji pai makintsü lima? Temeim adianutem. Temeim adianutem, asenok iba alima nung shirangba indang ya asenoki kanga dang jembir. Aser ibaji aneptsü atema asenoki aibendang taneptsü bushiba iba mapaji asenoki inyaker. Shirangba ya tapu ana lir. Mezüngbuba nung asenok physical, shi temang shirangba ya lir. Aser iba shi temang shirangba indang ya asenoki kanga dang serious adang, iba ya koda asütsü, kodaser aneptsü, kodaser ajungtsü ta iba indangji asenoki, iba indangji aibendang bilemer. Aser iba nungji asenok akaba ajak invest asür. Ano tanabuba shirangba ka lir, aser iba shirangbaji asenok tanela nung shirangba ya lir. Aser iba tanela nung shirangba yabo asenok meimchirtem asoshi kanga tongtibang masü. Iba indangji asenoki aroka mebilemer. Saka temeim adianutem, ya metetang, Khrista kotak nungi iba alimai arubaji, Tanela nung shirnok shiranga lir, parnok aneptsütsü asoshi. Shirnok pa dangi arur parnok aneptsür külen, itemji kodaki anir aotsü asoshi aruba lir. Shi temang shirangba yabo, iba yabo Khrista asoshi kanga tongtibang masü. Saka tanela nung shiranga aliba purtem, tanela nung yarata aliba purtem, itemji aneptsür külen kodaki anir aotsüba. Iba atemaji Tsüngrem chir asenok dangi aruba lir. Asenoki iba shirangba ana ya kodang jungjunga reprangdanger, asenok ashiba ama, shi temang shirangba ya dang asenoki meteta lir. Iba indang ya dang asenok kanga dang serious sa bilemer. Aser iba atema asenoki mozü nung temulung alemer, doctortem madak temulung alemer, sarasademer dakji temulung alemer, arasentsür dak temulung alemer, mesüra bangla tapu mena teyari balala bushia, idakji asenoki akaba sen apua saka asenoki mapang ajak, taküm ajak, shisatsü ajak, idakji indoker. Asenoki Tsüngremji tesülen toktsür külen, iba alima tashitem nungji asenoki rangloker, asenoki taneptsü bushir. Kodang item alima tashitem jagi makoktsü ta südir, iba mapang nungjiang asenoki tesüsa Tsüngrem dang yarur. Aser Tsüngrem dang sarasademer. Idangjibo asenoki Tsüngrem lartema jaoker, sarasademera jaoker, teshitetra jaoker, atianutema jaoker, aser külemi longjemer Tsüngrem dang sarasadem asür. Aser iba sarasadem nung asenok amangba pur aikati Tsüngrem mepelatsüsa asenoki sarasademba aika dang akir. Aser ibaji anemsü sarasadem aiben asenoki akir. Aikati Tsüngrem dang ashibaji, O Tsüngrem, nai dang iba tashidak ya aneptsüra bangla, nai dang ni jungdaktsüra bangla, ni na tenzükti, iba ya dang jungdaktsüra bang, iba sülen yabo ni na asoshi dang lidi ta sarasademtsü. Aneperbo, junga kümerbo, pei sütsü dang asütsüba. Anemsü sarasademba, Tsüngrem mesüzükba sarasademba, ibaji Tsüngremi makiner, temi madianut. Kanga dang junga asenoki shisadangdi, bilemdangdi. Tsüngrem tenzüktsü asoshi, neten sempet tajungba, shisa takaba, temetetba, aser Tsüngremi tali amshiba nüburtem, iba alima sünga lir. Tsüngrem nungi taneptsü akiner na, anemsü sarasademba anendi. Aser Tsüngrem dang asenoki indang indang dang shidi, ni temenen nisunga, ni mokokminba nisunga, kü dang taidokang ta asenok shi temang nung tashidak koba lir, tanela nung koba tashidak lir, ana prunglaji Tsüngrem dangi bener arur, ni temenen nisunga ta Tsüngrem dangi arubaji, ibaji dang Tsüngremi akiner. Na iba alima shi temang nungjibo taneptsü mangutsü akok. Kechiyong taneptsü ya ajak asoshibo masü, shi temang nung taneptsü ya ajak asoshibo masü. Johan kaket nung, Bethesda awatsüng nung, shirangertem zünger mezüngba ayongküm nung taneptsü akina senteper atar. Kodang tsüsem, iba awatsüngji anokshidir iba mapang nung, shiba tama idir ibaji dang taneptsü angu. Taneptsü akiner ajak iba awatsüng ayongküm nungji taneptsü mang. Asenok ajaki teti jembiba, Tenyar Paul-i ni anepjangko to ta ashiba asenoki aiben dang jembira to. Saka Tsüngremi maneptsütsü ta shi. Taneptsü nenembo magütsütsü ta shi. Saka kü taochibo ne den tetia litsü ta ashi. Taneptsü ya, shi temang nung taneptsü ya, Tsüngrem anasa jajatsü asoshi, iba ya kanga dang asenok asoshi tongtibang lir. Aser ano tashidak ya Tsüngrem den jajatsü asoshi kanga dang tongtibang lir. Taneptsü ngur pelasüta Tsüngrem den jajatsü. Ano shi temang nung timtem aketba ajanga, iba timtemji ajanga Tsüngrem anasa ya asenok odaktsür. Anungji ibaji asenok asoshi kanga dang tongtibang lir. Temeim adianutem, na shi temangji anepaka manepaka, na kodaki aotsübajibo aji kanga dang tongtibang lir. Anungji na kodaki aotsü asoshi ni temenen nisunga ta Tsüngrem bushitsübaji ibaji dang tongtibanga ta asenoki angateti. Asenok amangba pur aika tao nunga pei kidang Tsüngrem külemer Christmas sentong nung atener. Iba mapang nung asenok amangba pur aika mulungjang nung anema lir amai bilemer. Saka temeim adianutem, na tanela nung kanga dang yaratba nisung lir. Na tanela nung cancer agi shirangba nisung na lir. Na tenarong tajak lir. Na tenük kübok lir. Na tsüngzüker lir. Temeim adianutem, na kechi ta shidaksa lir. Nüktabangdaba tashidak, aoyaba tashidak, tiyazü jembiba tashidak, asükümba tashidak, mezü mekümba tashidak, rongsen pembuba tashidak, tenük meremba tashidak, iya jemba tashidak, zünger mezüngba, iba tashidakji ne taküm nung, ne tanela nung, ibaji chronic tashidak kümer külen, iba tashidak jagi temeim adianu na kangshiba mapang lir. Item tashidak ajakji aneptsütsü asoshi Khrista asenok dangi arua lir. Aser iba Khrista, iba alimai arubaji, nai züza dang bilemer dang ashi, nai ne temang timtem indangji dang bilemer ashi, ne tanela nung yarata shiranga alibaji, ibaji aneptsü kanga dang tongtibang lir. Ibaji taneptsü mangu tashi nai kodaki aotsü makok. Na iba lima nung temang tashidak taneptsü angutsü akok. Saka tanela nung taneptsü mangura, temeim adianu nai kodak majangzüktettsü. Anungji na kodaki anir aotsü asoshi Khrista iba alimai aruba mapangji tang iba mapang ya lir. Pai na koba tashidak agi kangshir, na koba agi timatemer Khristai meteta lir. Khristai nai inyakdaktsünüba mapa ka lir, aser ibaji ni temenen nisunga ta pa dangi arubaji, ibaji dang pai akiner. Tanungba ajakji pai inyaktsü, pai aneptsütsü, pai na kümzüktsü, aser pai na kodaki anir aotsü. Anungji temeim adianutem, iba Christmas ya asenok asoshi kanga dang temoatsü mapang lir. Ano na taküm lir. Iba mapang nung nai Tsüngrem dangi arutsü, Tsüngrem pushitettsü, aser Khristai bener aruba taneptsü nai agizüker külen, temang nung, shi temang nung, tanela nung taneptsü ngur külen, na pela süda kodaki aotsü. Na asoshi iba Christmas mapang ya maongka mapang tajungtiba lir. Anungji asenok kong mena lir, Kong Tsüngrem külemdar, idakji nai kanga dang sarasadema, Tsüngrem, ni temenen nisung ani ta Tsüngrem pushitettsü. Nai kü tanela koba mokokmin lir, koba tashidak lir, koba khuret lir, ya anepjang ni ta Tsüngrem dangi arutsü. Temeim adianutem, sarasadema asenoki bilemdanger, Tsüngrem, ni temenen nisunga ta Tsüngrem dangi meyipdi ta asüba iba o jagi ayongzüker, Tsüngremi tali moajang. Tenyartem ken ashi, tenemlen ten ajaklen, tepela tulu agi, osang tajung sangoktsü. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Bethlehem yimi arung, kidang Yisu ajia, arungba dang küma, tasen chuba süa lir. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Tsükmejang taksüka nung, kidang Yisu jingua, tepela tulu agi, tenyartemi pa külem. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Sarasademdi, Kibuba Tsüngrem, iba Christmas mapang nung, nai amangba pur ajak den jembiang, aser onok iba Christmas mapang yabo na nungi taneptsü anguba mapang asütsü, nai bendanga dang akiang ni ta sarasademer. Item ajunga nung Kibuba Tsüngrem, nai koda mulunger, nai mulungba madang sang. Amen.